Dinhi mga kabukid, na ako gitaod nga litag mga kabukid. Litag aning manuka. Kay perting grabe kadangan. Si kakha sa kuang mga tanom nga atsal mga kabukid. Nahurot na ni halos og kakha. Perti man yun ninyang idlaswa mga kabukid. Na yung mga piso diya, gibutang na kuha ng nay galon. Pat kabuok. Kay gusto na ako mga kabukid. Gidakpon kay grabe pila na kadlaw kung dinakpan na yan eh. Idlas kay mga kabukid oy. Grabe nga manok ba. Akong gitawrag litag. Bright ra ba kayo? Kay ring pud ba. Yay, nakagawas na ganing isa mga kabukid. Pat man na napay tulo di ang nabilin. Wa pa jud nakatunob sa kuang litag mga kabukid na akong litag mga kabukid oh. Ako nang gitawuran. Mura siyang nakahiring ba nga naitwain mga kabukid. Susog makagawas pa ng tulo ron. Wa gyud si Piat. Kay nakagawas ng isa mga kabukid pero di na mohawa kay iya man jud nang wanon. Balikon niyang mga anak kay iya man ang kwaon. Diya mga kabukid oh, may dool na siya mga kabukid. Sige lang, kuha lay ka. Grabing matan kay mga kabukid. Pero sigdi lang mga kabukid, tanawa gali. Sige, kahiring man sa nga naitway, nailitag. Pero masipyat gina mga kabukid. Tanawa mga kabukid ha. Diha oh, tanawa. Da. Tanawa. Kuha dyan siya mga kabukid. Tagam. Takpan nagib ka. Mau na. Idlas-idlas man ka. Saon pa man na nimo. Sana imong kaidlas. Naray mong mga piso eh. Oh. Daktan juga. Oh. Kuha dyan sa mga kabukid. Grabe. Hurot akong atsal og kakha. Ihalas mo na ini. Pero nadakpan ako yung mga piso mga kabukid. Karon, tabla-tabla ra. Ihaw karon. Dakpan yung kang mountain boy.